Iawn, na ni, gret. Felly, helo pawb sy'n gwylio o Lysh Cymru a dwi yma efo Mirain, Begw a Nel. A da ni yn mynd i fod yn trafod cyhoeddiad a ddos pryd oedd o, dydd Mawrth, bod Hanes Cymru ddim yn mynd i fod yn orfodol yn y cwricwlwm newydd a fydd yn cychwyn blwyddyn nesa. Ac mewn wythnos lle mae wedi bod yn hirt ac yn wyll bost dros y byd i gyd, oedd hyn yn teimlo fel siom, dwi'n meddwl sa'r gair, bod addysg os wbeth yn cymryd cam yn ôl yn hytrach na cam ymlaen illa fysa rhywun yn cytuno illa. Ac dwi'n falch iawn o gael llwyfan fel Lysh. Nid yn unig fel merched ifanc, ond hefyd fel Cymru Cymraeg, bod ni'n gallu mynd, mae angen i blant wybod hanes Cymru, dyma di'n barn ni fel pobl ifanc sy'n mynd trwy system addysg. Felly dwi'n mynd i gychwyn efo Begw os mae'n meindio, os ni di jyst cyflwyno ymha'r rhan o addysg wyt ti ar hyn o bryd. Felly dwi ar fel mwyn ola tygau o'n dwi'n mwyn 11 yn ysgol byd refel. A be wyt ti'n astudio hanes yn dweud? Dwi wedi dewis hanes yn rhan o fy mynciau tygau a dwi'n ei hanes dealltwriaeth a triple science. Chdi, gwych. A wedyn, Nel, ti'n bala, Begw, oedd y ffrinant lle ar gombo pobl yn gwybod. Nel, ti ochr o bala, felly ti yn cynnod allweddol 3 yn dweud, felly ti'n gwneud hanes beth bynnag yn dweud? Dwi'n gwneud hanes, ond blwyddyn nesaf, da ni'n cychwyn tygau ni. A fyddi di'n gwneud hanes blwyddyn nesaf na fyddi? Na, achos colofnau falle, oedd ddim yn opsiwn efo be o'n eisiau gwneud ddau. Ond efo'r pynciau a fyddi di'n wneud, ydy hanes yn mynd i chwarae rhyw fath o rôl yn hwnna, ti'n meddwl? Addysg grefyddol neu beth os dwi'n cofio beth ydys di? Dwi ddim yn siŵr o ran y pynciau da ni'n mynd i wneud o dan addysg grefyddol, achos mae hefyd efo philosophy yn efo hefyd. So dwi ddim yn siŵr os byddwn ni'n gwneud chydig hanes yn fo, ond da ni'n gwneud chydig o hanes yn Cymraeg yn sicr. Ia, bendant. A wedyn mae Mirain a finna Mhrifysgol Aberystwyth ar hyn o bryd yn y blwyddyn cyntaf. Wel, dwi'n astudio Cymraeg proffesiynol a mae Mirain yn astudio Cymraeg a gwleidyddiaeth rhyngwladol. Mirain, fysa chdi'n deud fod gan hanes rôl, neu ydi hanes yn datblygu sgiliau fysa chdi'n deud fysa'n angenrheidiol ar gyfer astudio gwleidyddiaeth? Ie, byddwn ni'n gweud bysa fe, achos o'n i heb cweit sylwi fel cyn i fi ddechrau'r cwrs faint o hanes oedd yn gysylltiedig da'r pwnc, mae hwnna falle yn hala fi sŵn o bach yn dwp. Ond mae'n rili bwysig bod gwybod fel pa ddigwyddiadau hanesyddol sydd wedi fel achosi hwnna'r llall i ddigwydd a siw mae hwnna wedi arwain at ddatblygiadau newydd ag ati, so ie. Felly mae'n rhyw ffordd neu gilydd mae hanes wedi bod yn bwysig i bob un o'n ni. Mewn ffordd, dwi'n gwybod bod fi'n astudio Cymraeg, ond mae hanes fysa Mirain yn cytuno'n ran reit fawr o'n cwrs ni ar hyn o bryd dydy. Yn enwedig o ran astudio llenyddiaeth. Dwi'n teimlo bod wedi dysgu llawer o'n hanes yn hun yn gwneud llenyddiaeth a fysa chi fel arfer eich ddim yn disgwyl i hynny ddigwydd a meddwl o cymeriadau negeseuon hyn lle garell. Mae hanes yn reit bwysig i ddysgu am gymdeithas a hyn lle garell dydy. Felly, yn eich profiadau chi wan, faint o hanes sydd wedi cael ei ddysgu, neu da chi wedi ddysgu yn ystafell ddosbarth, a dwi'n ymestyn hyn i pan oeddech chi'n ysgol gynradd a ysgol uwchradd, be am i ni gychwyn efo Nel? Mae dipyn mwy o hanes Prydain wedi cael ei ddysgu iddo fi na sydd wedi cael ei ddysgu am hanes Cymru, achos hanes Cymru wedi gwneud llawer sydd yn byd o gwmpas fe fatha hanes Capel Celyn ac hanes Ffron Goch. Ond dwi heb wedi dysgu ddim llawer yn fatha tywysogion Cymru a falle, ond dwi hefyd yn dysgu dipyn am fatha hanes America sy'n sioc bod fi'n dysgu mwy am hanes America nag hanes Cymru, really. Chdi, Begw, yn enwedig efo chdi'n gwneud tygau, faint o hanes Cymru sydd yn dy gwrs tygau di ar hyn o bryd?
Wel, dwi wedi bod yn astudio llynedd nes i wneud America, a wan dwi'n gwneud oes Elizabeth. Felly mae'n bach o Gymru a hefyd gwneud gwaith cwrs yn dod i fyny mae'n bach. Ond yn sicr dwi'n teimlo, dwi wedi gorfod dysgu hanes Cymru fy hun y ffordd oherwydd dwi wedi tyfu fyny yn cael straeon gan fatha mam a dat a fatha paws i gwmpas fi. Ond heblaw am hynna, dwi ddim wedi cael llawer o gwbl o hanes Cymru. Fatha dwi'n cofio yn y gynradd oedd wedi cael dysgu am ein milltir sgwar ni, ond dim byd arall. Chdi, be amdana chdi Mirain yn Sir Benfro? Ie, byddwn ni'n cytuno gyda Begw fyna o ran just dysgu fel o ran y milltir sgwar. Fel fi'n cofio dwi o Sir Benfro, so just reit cyfagos a crymach mae yna tre o enw Efal Wen lle oedd Twm Carnabwth a Merched Rebecca wedi bod yn beth yw'r gair? Protestio? Protestio, rebelio, gwrthryfela. Dyna ni, gwrthryfela. Na ni. I gyd rili nes i ddysgu am fel yn ardal i, a wedyn ti hwnt i hwnna falle yn yr ysgol gynradd, fi'n cofio dysgu am hanes y Cymru ym Patagonia, a heblaw am ni, oedd ddim rili lot arall dysgus i. Ymhrofiadau i, reit. Yn yr ysgol gynradd, o beth dwi'n gofio achos oedd hynny amser bell yn ôl nes i gyffwrdd ar Llywelyn yn Llywolaf. Athyn ni ar drip i lle oedd T.H. Parry Williams yn byw. A mi gawson ni chydig o'i hanes o, a mi athyn ni i Fydd Gelert ac yn amlwg fan oedd Gelert. O'n i'n ymwybodol fo chwedl Gelert, beth bynnag oedd hynny wedi cael ei blethu fewn. Ac oedd, fel ddod Nel, hanes milltir sgwar illa, blodeuwedd hefyd yn chwedl. Dwi'n gwybod diolch yn hanes, ond mae chwedl yn rhan o hanes, swn i'n dweud. A mi oedd blodeuwedd yn un pwysig i ni 2012 oedd Steddfod yr Urdd yn Nyffryn Nanlla, felly o'n i ar y llwyfan, diolch i Ken Hughes, yn canu am blodeuwedd ac yn actio, ond o ran uwchradd, nes i Merched Rebecca blwyddyn 9, oedd y ddiddorol, do'n i'n disgwyl hynny, a mi gathon ni beth yn bitio o ran dysgu am y suffragettes yn benodol oedd bod ni wedi astudio y suffragettes oedd yn Llundain. Yn benodol, dyna ddim hanes am suffragettes yng Nghymru. Mi nes i Owain Glyndŵr fel gwaith cwrs tygau a lefel A. Oedd lefel A yn amlwg yn fwy ffurfiol o ran ffynonellau gwreiddiol o'r cyfnod ac asesu ffynonellau yn well. Fel ddweud o Begw Tuduriaid, dwi'n meddwl wedi bod yn boblogaidd iawn ymysg addysg Cymru yn benodol oherwydd y deddfa uno. Dwi'n meddwl bod pobl yn gweld y deddfa uno fel hanes Cymru ac felly dyliau ni astudio'r tuduriaid i gyd, sy'n bwysig dwi'n mynd dweud, ond ydym ni'n cael llawer o hanes Cymru o hynny chwaith. Doedd o ddim tan blwyddyn 12 ym mlwyddyn cyntaf i lefel A, nathon ni wir fynd i wraidd y deddfa uno a gweld be oedd yr effaith yna ar Gymru. Fel arall yn yr ysgol, dwi'n meddwl nathon ni ryw lawar, fel doedd Nel eich chydig bach yn y pwnc Cymraeg. Pan da ni'n astudio barddoniaeth, dwi'n meddwl weithiau mae gennym ni, wel, fel ddudis i efo'n cwrs ni yn y brifysgol, dwi'n meddwl bod ni'n dysgu dipyn o hanes Cymru trwy'n llenyddiaeth ni. So ni'n hoffi jyst stori bach arall os da chi'n mymidio. Pam o'n i'n chwychad ac yn gwneud bac, nes i fel rhan o'r her cymunedol greu clwb Cymreicdod. A'r bwriad oedd fy mod i'n cael plant cyfnod allweddol 3 blwyddyn 7-9 i ddysgu mwy am eu hanes nhw, i ddysgu fwy am Cymru heddiw, i gael nhw i wybod mwy am eu cerddoriaeth Cymraeg, llenyddiaeth a bob math o bethau. A o'n i'n gwybod mi fysa na ddiffyg ymwybyddiaeth, ond o'n i'm yn disgwyl diffyg ymwybyddiaeth i'r fath radda a welis i. Oedd gen i blant oedd ddim yn gwybod pa mae'r trwyrin wedi cael ei foddi. Oedd gen i blant oedd ddim yn gwybod, rhain o'n nhw'n hyd yn gwybod i hanes milltir sgwar, ddim yn gwybod am chwedl blodeuwedd neu Branwen. Doedd rhain o'n nhw ddim yn gwybod am brotestiadau'r 70au o dan Cymdeithas y Iaith Gymraeg. Oedd yn siomedig iawn i fi, i fod yn onast, bod plant yn enwedig plant Cymraeg yn tyfu fyny, a pan dwi'n dweud Cymraeg, dwi'n golygu unrhyw berson yng Nghymru. Os da chi'n dod
o deulu Saesneg a bod chi wedi dysgu Cymraeg, os da chi'n gwbl Gymraeg adra, neu os da chi hanner, mae gan bob un plentyn yng Nghymru hawl i wybod ei hanes ei hunan, dwi'n teimlo. Ac oedd o'n siomedig i weld bod y diffyg ymwybyddiaeth yna. A un o'r pethau nes i efo'r plant oedd yn dangos diddordeb a creu llinell amser iddyn nhw gael gweld be oedd hanes Cymru. A do'n i'm wedi gallu rhoi pob dim, achos mae hanes Cymru yn hir. Mae yna lwyth o bethau i gynnwys, felly doeddwn i'm wedi gallu gwneud bob dim, ond bod o'n agoriad llygad i weld pa mor brin ydy hanes Cymru mewn addysg. Felly o'n i'n mynd i ofyn y cwestiwn, ydych chi'n teimlo'ch bod chi yn bersonol yn gwybod digon o hanes Cymru neu gychwyn efo Mirain tro 'ma? Dwi ddim yn teimlo fel bod fi yn i fod yn onest. O ti'n sôn fyna am y deddfau uno fel gyda'r pa bynnag cyfnod oedd hwnna, mae hanes. Tuduriaeth, ie. Tuduriaeth. Ond o'n i ddim yn gwybod unrhyw beth am rheini tan i fi ddechrau yn y brifysgol a pan oedd na ran o'n cwrs ni yn mynd nôl a sôn am hanes rhyw gerdd neu rhywbeth. A nath y darlithwr sôn a esbonio'r deddfau uno. A ddim syniad o fi am y peth yma. Fi wedi tyfu lan yn y lle mwyaf Cymreig falle yn gorllewin Cymru mewn teulu cwbl Cymraeg fyd. So oedd e jyst yn odd bod fi byth i clywed am y peth yna. A fi'n siŵr os fi'n gweud wrth mam hi fi bod fi ddim yn gwybod am y deddfau uno, bydd hi probably yn really siomedig yna. Ond Be amdana chdi, Begw? Dwi'n teimlo fath am Mirain hefyd. Dwi'm yn gwybod llawer efo hun, ond dwi wedi gorfod dysgu efo fy hun, lle adra yn yr ysgol felly. Felly mae'n siomedig, ond hefyd dwi'n teimlo fel pobl ifanc, mae gennym ni, da ni'n gorfod dysgu fo mwyn cario ymlaen yr hanes ar gyfer y plant sydd yn. Felly dwi'n meddwl, mae gennym ni pwysau mewn ffordd i ddysgu fo. Ond hefyd, os ydy ddim yn cael ei gynnwys yn y cwricwlwm, pa obaith gennym ni de, felly mae o'n siom ofnadwy. Yn union, a ti'n gwybod, yn enwedig, dwi'n abod plant, oedd y plant yn y dosbarth na, oedd rhai o'n nhw'n dweud, o ia, di mam, ddim yn gwybod hyn, di dad, ddim yn gwybod hyn. A rhieni Cymreig oedd nhw hefyd mewn llawer o opsiynau. Fel ti'n dweud, os di o ddim yn yr addysg, yn enwedig i ni, os da ni'n mynd i dyfu fod yn rhieni yn diwrnod, illa pawb sy'n ein plant sy'n ei bai bod nhw'n mynd i ddysgu fo'n yr ysgol neu bod ni'n dysgu gyntaf gan ei basio fo'n ymlaen. Be amdana chdi, Nel? Ti'n teimlo bod chdi'n gwybod digon o hanes Cymru? Na, i fod yn onest, da chi wedi dweud lot o hanes wrth fi wan a dwi'n yn gwybod llawer am ddim ohonyn nhw. Ond wedyn, dwi wedi cael dad yn dysgu lot o hanes Cymru iddo fi yn lle yn yr ysgol, so dwi wedi dysgu dipyn gen fo, ond yn amlwg sgan lot o blant ddim y cyfle neu gael rhieni i ddysgu iddyn nhw. Ond hefyd, mae gen i ffrindiau hefyd sydd fatha byw yn agos at llefydd hanes nhw, a dyn nhw'n gwybod dim am beth sy'n digwydd yna ac beth sy'n digwydd reit o flaen trwyna nhw, rili. Yn bersonol, mae yna rannau hanes Cymru dydw i'm yn wybod mwy o thebyg. Dwi'n mynd dweud bod fi'n gwybod hanes Cymru fel dwi wedi dweud, mae yna dipyn ono fo. A fel Nel a fel Begw, a mae siŵr chdi hefyd Mirain, dwi wedi gofod dysgu llawer o'r stwff ma'r yn rhael yn hun. Dwi wedi gofod darllen llyfrau, dwi wedi gofod gwylio rhaglenni, neu dwi wedi gofod gofyn i mam. A mam yn rôl mor bwysig o ran fi yn dysgu hanes Cymru. Tasa mam ddim wedi dweud llawer o pethau mae wrtha i, fyswn i'm yn gwybod hanner y pethau dwi'n wybod wan, dwi'n meddwl. Felly yn arwain at beth i sti, Begw, pa adnodda oedd ar y gael i chdi ddysgu hanes Cymru tu allan i'r stafell dosbarth? Oedd o'n benodol dy rieni di? Oeddech chdi'n mynd ar-lein? Oedd yna lyfrau penodol? Dwi yn gwylio lot o S4C, felly dwi'n gwybod mae yna sawl cyfresu felly am hanes Cymru. Felly dwi'n mwynhau gwylio heini, ond yn sicr mae fy nheulu yn rhan fawr a sut ydw i wedi gallu dysgu hanes hefyd ti. Ydych chdi, Nel? Yr un peth am Begw, dwi wedi cael lot o dad yn dysgu iddo fi, ond hefyd fatha pan o'n i'n iau ac o'n i'n gwylio fatha stwns a falle, hynny'n reit dda i dysgu am hanes Cymru, a wedyn mae yna dipyn o lyfrau da hefyd yn mewn siopau llyfrau lleol. Ond,
Dwi'n cytuno. Nôl yn y dyddiau pan oedd gen i amser i wylio stwnsh ar ôl ysgol, oedd detectives hanes, dwi'n cofio, efo ni Llun Ie. a Tudur, oedd, mae gennym ni Mabinogi Iogi, sy'n chwedla di cymysgu fo comedi. A dyna ydi o, mae eisiau gwneud hanes yn hwyl hefyd i blant, yn sicr does. Be amdana chdi, Mirain? Oes 'na lyfrau penodol? Neu... Fi'n diblo fel fi wedi cael lot o'r hanes, yn enwedig o'n hanes fel lleol i o'r le dwi'n byw, o mam gyd jyst trwy fynd ar anturiaethau fel trwy'r mynyddodd, a mae jyst yn gweud fel hen hanes llefydd, a hen fel jyst hen chwedlau ag ati. So fi'n teimlo fel bod hwnna wedi bod yn adnodd really, wel dwi wedi really gwerthfawrogi, jyst clywed hanesau o straeon a jyst y llwyth stori o wybodaeth sydd gyda mam gi i am yr ardal. A fi'n siŵr bod yr un peth fel i bawb fan hyn, really, bod fel wastad fel mam gis dy keys neu nines a tides gyda gymaint o wybodaeth am bopeth. Mae'n anodd dydi, achos da ni eisiau dweud, mae'n beth neis bod ni yn dysgu o'n teuluoedd ni, a mae'n bwysig, ond mae addysg Cymru yn ysgol hefyd yr un mor bwysig dydi. Cyn bwysicedd, dwi'n cofio, fel dwi'n dweud, yn am llawer o hanes Cymru yn yr ysgol i mi, llyfrau o'n i wedi ddarllen, llawer o'n nhw'n ffuglen. Angharad Thomas yn benodol, hi wedi sgwennu sawl llyfr, ond dwi'n dweud gorfod, mae'n siŵr oedd hi'n licio bod hi wedi gofio sgwennu nhw trwy ffuglen, illa i wneud nhw ddiddorol, darn bach o bapur am y Beasleys, pan oedden nhw wedi gofio gwrthod, talu treth a biwliau, achos oedden nhw ond yn dod i mewn trwy Saesneg ac oedden nhw eisiau fo'n Gymraeg, a os dwi'n cofio'n iawn, dim ond y carpad oedd gyda nhw ar ôl a jam oedden nhw'n wneud. A mae hynny'n rhywbeth mawr o ran y iaith, hanes yr iaith, yr un peth efo i llyfr Paent, stori am Cymdeithas Iaith Gymraeg yn y 70au, os dwi'n cofio'n iawn, yn peintio arwyddion stryd, achos na dim ond yn Saesneg oedden nhw. Henrietta Suffragette, am suffragettes yng Nghymru, ac yng Nghynarfon y benodol, yn ardal ni Begw. A y diweddara Castell Siwgr, a mae di derbyn sylwadau gwych, derbyniad gwych ar gyfer Castell Siwgr sy'n wych i weld, achos nid yn unig oedd hi'n ysgrifennu am y caethweision wedi dod o Jamaica, ond hefyd oedd hi'n siarad am Castell Penrhyn a'r Arglwydd Penrhyn yn benodol, efo'i driniaeth o, yn amlwg oedd y streic yn doedd 1953 os dwi'n cofio'n iawn, illa bod fi'n cofio'n union. Ond Haf Llewellyn hefyd di sgwennu Diffodd y Ser, llyfr nes i wir fwynhau, ond fel plentyn oedd hynna, neu fel person yn ei arddega, fel oedolyn wan, mae siŵr swn i'n gallu darllen llyfrau fel Hanes Cymru gan John Davies, ond mae Hanes Cymru gan John Davies mor drwchus a hyn, dwi'n meddwl. Felly mae'n danos faint o hanes, dyda ni'n wybod ydy os oes yna lyfr mor fawr o hynny allan i'w ddarllen. Gan anffodus mae John Davies di marw erbyn hyn, felly mae'n siŵr bod o di methu hanes da ni di creu yn ddiweddar fydd ddim yn cael ei sgwennu ganddo fo. Felly mae adnodda allan, illa bod nhw chydig bach ddim yn amlwg, ond i bai bod rhywun yn ein pwyntio nhw, fel edis di Nel, llyfrau mewn siop lyfrau, ni bai bod chdi'n mynd i siop lyfr Gymraeg, illa fysa chdi'n mynd clywed am y llyfrau, ac am bod ysgolion ddim yn dysgu hanes Cymru mewn ysgolion, fysa ni'n callach bod yna ffasiwn lyfrau, illa. Dwi'n gwybod Iwan Morgan Jones o beth diddorol a cyffroes gafodd ei gyhoeddi wsos yma hefyd ydy bod Iwan Morgan Jones efo llyfr allan yn fuan 10 stori hanes Cymru pwysig sy'n angen i'w bod. Felly mae hynny'n rhywbeth, mae mwy o bethau'n dechrau dod allan sy'n beth da. Ond dod yn ôl at cyhoeddiad dydd Mawrth, be oedd eich ymateb chi i'r ffaith bod hanes Cymru ddim yn mynd i fod yn orfodol mewn addysg? Be am i ni gychwyn efo... Sa'r rhaid sy'n mynd gyntaf? Be bych chi fynd, Mirain? Chdi gychwyn. O'n i wedi, fel, byddech chi'n meddwl gyda cwricwlwm newydd yn mynd mas, a chi'n meddwl, fel, yn ôl yn yr haf, oedd gymaint o ddeiseb yn mynd rownd, weles i o pobl yn
oedd gymaint bobl actually eisiau i hanes Cymru cyn i chynnwys yn y cwricwlwm, a mae jyst teimlo fel bod pwy bynnag sydd wedi bod yn gyfrifol am roi'r cwricwlwm at ei gilydd jyst anwybyddu llais pobl Cymru yn llwyr yn y penderfyniad. A dwi'n meddwl bod e'n hen bryd i bobl Cymru dysgu i hanes, achos mae jyst gymaint o hanes mas yna fel ni wedi crybwyll yn barod, a dwi'n jyst ddim yn deg bod plant ysgol yn mynd trwy i amser nhw yn yr ysgol yn dysgu am y Tuduriaid ac am y Titanic a yr Almaen ag eti, ond dyn nhw ddim yn dysgu am y pethau sy'n i glad nhw. Cysyno, a wbath swn i'n dweud yn ymhrofiad i oedd bod hanes oedd yn cael ei ddysgu yn ailadroddus, dydw ni. Mi nes i America a'r Almaen 2 waith. Ac os wbath, mi nes i nhw yn yr un flwyddyn mae Nel wan, yn blwyddyn 9, cyn i fi fynd i Tygau pan o'n i'n gofyn neud o eto. Oedden o'n i wedi gofyn neud o eto mewn fwy o ddyfnder neu mewn ongl wahanol yn lefel A. Ond faint o hanes Cymru oedd yna? Bryn dim. Ac yn anffodus hefyd fel ti'n deud efo'r Titanic, wbath arall oedd yn ailadroddus i fi oedd y Tuduriaid. Dwi'n gwybod amdana chdi, Begw, ond nes i wneud y Tuduriaid yn blwyddyn 7. A wedyn, ond dwi eisiau nes i wneud o eto blwyddyn 8. Yna ran o'n yma'n blwyddyn 9. A wedyn, skip wedyn i blwyddyn 12. Ac o'n i wedi gofyn wneud o eto. Os dwi'n gofyn ailadrodd hanes sawl gwaith, mae'n danos bod yna fwlch, yn dydi? Os oes yna fwlch lle dwi wedi gofyn neu hanes, y Tuduriaid 3 gwaith mewn 7 blynedd, mae yna fwlch. A'r bwlch yna di hanes Cymru ac eich hanes y pobl ddu hefyd, hanes pobl LGBT hefyd. Enwedig efo It's a Sin di dod allan, mae hwnna di bod yn wbath diddorol i ddarllen, ac yn hwnna oedd yna rywun Cymraeg yn dangos ochr Cymru ar sut oedd nhw, neu sut oedd awdurdoda yn ei trin nhw, beth bynnag. Ond be amdana chdi, Begw, beth ymateb di'r cyhoeddiad yna? Oedd e jyst yn sioc, dwi'n meddwl, achos o'n e gymaint o bobl fatha yn yr ha, yn neud fatha, sgael nhw? Deiseb yn yr ha, sorry. Ac o'n e gymaint o bobl yn share nhw bob dim, a fatha nes i jyst gweld o ar y newyddion, ac o'n i'n hollol speechless, achos mae Cymru, da ni efo gymaint hanes, mae fatha yn dyffnansio wan i chi, mae gen i hanes yn bob cae bron iawn, llawn hanes. Felly dwi'n teimlo fatha, mae jyst yn siom ofnadwy, a dwi ddim yn deall sut maen nhw wedi wneud hyn, achos fatha dwi'n teimlo yn y lockdown hefyd, nath pawb fatha rhyw ffordd, fatha pobl adra efo llwyth amser, nath pobl jyst wneud gymaint o gweithgareddau, fatha cwisis am hanes Cymru, felly. Ond hefyd dim yn cael ei gynnwys yn y cwricwlwm, felly, hollol hurt ffos, dwi'n meddwl. Ddeiseb oeddech chi'n cyfeirio eto fo, oedd yna 7,000 o bobl wedi arwyddo'r ddeiseb yna yn gofyn i Lywodraeth Cymru greu, neu i gynnwys hanes Cymru yn y cwricwlwm. Mae erthygl Nation Cymru, mae o'n Saesneg a dwi'n dyfynnu, calling for the Welsh Government to create a common body of knowledge about Welsh history to be taught at schools. That was rejected, but Education Secretary Kirsty Williams, however, said last month in the Senate that the contribution of BAME communities will be made statutory by guidance. Mae'n beth ti'n feddwl o hynna, Nel? Ti'n gwybod, mae 7,000 o bobl wedi dod ymlaen, ac eto mae wedi cael ei wrthod. Ond mae gymaint o bobl yn cael ei ignorio a di llais nhw'n cael ei clywed am be maen nhw isio. A mae hanes Cymru yn bwysig i bobl Cymru, achos i gymaru fo'r rhai pethau eraill da ni'n gwneud yn yr ysgol, dwi'n mynd i ddeud dim byd, sydd ddim mor bwysig i ddysgu. Mae'n dyn nhw'n cael ei clywed mor glir. Wedyn, mae hefyd y bobl ifanc, mae gymaint o bobl ifanc di
seinio deiseb yma. Achos nhw sy'n gwneud addysg gwaith. O'n i'n dyn nhw. A fi. Achos mae gymaint o bobl yn gwneud addysg gwan, a ella bod y bobl Kirsty Williams wedi cael y cyfle i wneud addysg Cymru, gael wneud hanes Cymru, ond ni sy'n methu allan wan, o fatha, dio ddim yn hollol deg achos da ni'n gael yn ignorio braidd. A mae siwr sa Mirain bendant yn lais ar hyn yn ystyried bod hi'n astudio gwleidyddiaeth, ond mae aelodau cynulliad, aelodau seneddol, yna i'n cynrychioli ni yn dod i Mirain. Da ni'n pleidleisio amdanyn nhw fel bod yn lleisiau ni'n cael eu clywed, a fel ti'n dweud, da ni'n cael yn anwybyddu. Ti'n gwybod, o ran yr ochr wleidyddol, Mirain, wyt ti'n meddwl bod hyn yn... Be ti'n feddwl ydy, be di'r effaith mae'n mynd i gael eich ar y blaid lafur neu ar Kirsty Williams? Be ti'n feddwl? Mae'n gwestiwn dofn, dwi'n sori, ond dwi'n eisiau meddwl eich sa chdi'n gwybod beth hyn. Dim bod fi unrhyw fath o expert gwleidyddol o gwbl, so rwy'n gwybod lot fo'n onest. Ond, na, fy modd fydd yn sicr yn cryfhau cefnogaeth pobl sydd falle, wel, yn sicr rheini sydd yn gefnogol o Blaid Cymru yn barod, mae'n sicr mynd i gryfhau faint o bobl sy'n gefnogi nhw, achos bod nhw yn, be mae Adam Price wedi gweud bod pe bai Plaid Cymru'n cael ei etho, bydden nhw'n cael pleidlais dros annibyniaeth, bydde'n ffab os ni'n gallu gwneud hwnna. So, dwi jyst yn gweithio bod wedi cryfhau'r achos, neu cryfhau cefnogaeth pobl tuag at Plaid Cymru, fi'n gobeithio. Sa'n siŵr os mae'r trafodaeth ma fod ddim yn llawn bias, ond... Na, wel, da ni'n siarad bod yn diplomatic, ond dwi'n gwybod, ond y peth dydy'r coeddiad a ddim wedi helpu o gwybod, ond safbwynt i beth bynnag, achos wbeth mae o'n wedi profi mod i fel un o'r pobl wedi arwyddo'r ddeiseb dwi wedi cael yn anwybyddu. A na i ddyfynu eto, os ydych chi'n mynd, nes i'n waith ymchwil, oedd Plaid Lafur wedi galw dy Mawrth yn historic day. Yn meddwl bod nhw wedi creu bil oedd yn rhaid da. Mae nhw'n dweud, Plaid Lafur, bod hanes Cymru yn orfodol yn y cwricwlwm, ond be mae'r bobl sy'n ei erbyn o yn cynnwys Plaid Cymru, mae'r bychanwyr wedi dweud, mae faint sydd yn cael ei ddysgu a be fydd yn cael ei ddysgu fyny i'r ysgolion. Yn un peth. Dyna un peth dwi'n mynd i ddweud. A mi ddudodd Plaid Cymru ar ei trydar nhw, dylai hanes Cymru gan gynnwys hanes pobl ddu a phobl o liw, hanes LDHT+, a hanes newid hinsawdd fod ar wyneb y bil cwricwlwm newydd. A be ddudodd Kirsty Williams am yr ymateb i ddweud bod hanes Cymru ddim yn orfodol, oedd bod o yn orfodol efo canllawiau neu efo cyngor. Mae yna gyngor yna, a mae o'n ddiamwys. Felly, diolch yn gwneud sy'n... Dwi'n eisiau troi ei geiriau hi rhag ofyn a dwi'n eisiau dadansoddi beth ddudodd hi, ond diolch wir yn gwneud synwyr bod wbeth sy'n orfodol yn gofod cael cyngor, neu enwedig os ti'n dweud bod o'n ddiamwys. Ond mi ddudodd, ac enwedig efo canllawiau, a be ddudodd Plaid Cymru hefyd yn y tweet yna ar trydar oedd, heb fod yn orfodol, prin fydd y canllawiau ac mae'n anhebygol y cant ei haddysgu'n gyson ledled Cymru. Felly, hyd yn os nhw wedi dweud, mae hanes Cymru yn y cwricwlwm. Does gyda ni ddim sicrhad bod o'n mynd i fod yn gyson ledled Cymru yn y goes. A fel da ni wedi dweud y barod, mae'r hyn o'r cwricwlwm sgynna ni ar hyn o bryd, neu enwedig yn eich sefyllfa chi eich dwy Begw Elain. Yn eich sefyllfa chi, da chi ond wedi dysgu hanes Cymru o ran eich milltir sgwar. Ond dyma be mae'r cwricwlwm yn mynd i ganiatáu mewn ffordd achos bod o ddim yn hollol arfodol a bod o ddim yn statudol. Felly, pam bod chi'n meddwl bod o mor bwysig yn bersonol... Na, dwi'n mynd i gael ngheg a fydd, achos dwi'n siarad digon. Pam bod chi'n meddwl bod o mor bwysig, neu gychwyn efo chdi yna, pam bod chi'n meddwl bod o mor bwysig bod hanes Cymru'n cael ei ddysgu?
Wel, mae o'n rhan o fatha achau lot o bobl. Mae o'n hen deidiau lot o bobl Cymru. A fatha, mae o'n bwysig bod nhw'n cael gwybod amdan hynna, achos wedyn, os di nhw'n mynd dysgu amdano fo, os gen nhw'n byd i edrych plant nhw. A wedyn, os di plant nhw'n mynd dysgu'n byd, mae wrth mynd i gael ymlaen i fynd fel yn dydy, a wedyn mae'n mynd i gael ei golli rili yn dydy. Achos mae o'n mor bwysig, achos bod Cymru'n wlad mor gryf wan, ond fatha, dyn nhw'n mynd i gael ei ddysgu sut mae Cymru wedi dod yn disiapio i sy'n mae o wan. Na, cytuno. Mirain, pam chdi'n meddwl bod o'n mor bwysig? I ddysgu hanes Cymru. Sori, i blant. Sorry, glywed. Just rhywun peth a Nel, really, just achos bod fi'n teimlo fel os dyw e ddim yn cael ei dysgu i ni nawr, wedyn siwt mae cenedlaethau i ddod fod i gofio'r holl hanes a i sicrhau bod yn hanes ni'n cael i gwarchod a i addysgu i genedlaethau ddod, achos os ni'n gweud bod ni ddim yn really gwybod lot am ngwlad ni nawr, wel, siw mewn can mlynedd, siwt mae pobl fod i wybod yr hyn y ddigwyddodd nôl yn oes Lleucu neu Lleucu ag ati. Ie. Sgen ti bod ychwanegol i ddeud Begw am hynny? Na, yn hollol, dwi'n meddwl da chi wedi taro bod dim, ond yn sicr mae gen Cymru gymaint o hanes. Dwi'n meddwl mae rhaid iddyn ni bod yn ymwybodol beth di hanes Cymru, beth di cefndir Cymru. A dwi'n meddwl fatha mae'n gymaint o bobl sy'n symud fyw i Cymru, a wedyn maen nhw fatha yn mynychu ysgolion Cymru, a wedyn maen nhw fatha yn cael teulu yn Cymru, ond dyn nhw dal ddim yn gwybod hanes Cymru. Na. Mae fatha rhyw effaith domino, dydy. Unwaith, di pobl Cymru ddim yn gwybod, wel, sam gobaith i pwy bynnag arall sy'n mynd i fod yn rhan o Gymru wedyn, ydy. A hefyd, swn i'n hoffi dweud, mae hanes Cymru yn hanes y iaith Gymraeg. Dydy? Ie. Mae iaith yn newid dros y canrifoedd. Oedd Mirain a fi wedi astudio Cymraeg ar oesoedd canol lefel A, dwi'n siŵr oedd chdi wedi gwneud hefyd, swn i'n feddwl. A mae iaith di newid. Mae sut oedd y Cymru bryd hynny yn cyfathrebu di hen fynd. Doedd rhan fwy o'n nhw'n gallu sgwennu nôl ar oesoedd canol. Da ni'n textio, da ni'n teipio a hyn lle arall. Mae hanes Cymru yn gysylltiedig efo hanes yr iaith. A heb i ni beidio wybod hanes Cymru, da ni'n gwybod hanes yn iaith yn hynny. A fel dwi'n dweud, oedd yn enwedig yn y ganrif dwytha, dwi'n sôn am yr 20fed ganrif fan, oedd hwnna'n ganrif mor bwysig yr iaith. O dan llenyddiaeth, gwleidyddiaeth, yn y ganrif yna oedd Plaid Cymru wedi cael ei sefydlu. Nôl yn 1922, dwi eisiau dweud. Saunders Lewis yn un ohonyn nhw. Ac mi oedd ar y radio wedyn yn 1963. Di gofod rhoi araith dros y radio i bobl adra pam bod o'n bwysig bod ni'n parhau i siarad Cymraeg. Oedd wedi mynd i'r fath radda. Da ni wwan yn gofod trio cyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050. Oedd na ddeutu 800,000 o siaradwyr Cymraeg cychwyn y ganrif ddwytha, cychwyn yr 20fed ganrif. A mi ddoth y rhyfeloedd, a mi ddoth dylanwadau Saesnig. A be oedden nhw'n feddwl o'r Gymraeg a hyn lle arall. Dydy pobl ddim yn gwybod llawer o hynny. Oherwydd bod y iaith Gymraeg a'i hanes yn rhan o hanes Cymru. A y math yma bethau sy'n angen cael ei ddysgu i blant. Mae'n angen gwybod, dwi'n gwybod pam o'n i nôl yn yr ysgol yn y chwechad, oedden ni wedi cael athrawes hanes newydd. Ac un o'r pethau nath i oedd cychwyn blwyddyn 7 efo Owain Glyndŵr, a nes i feddwl, haleluia. Mae plant yn cael dysgu am Owain Glyndŵr hefyd, o oedran ifanc o flwyddyn 7. Lle mae dysgu am y pethau yma yn newydd, a maen nhw'n sticio dydy yn yr oedran yna. Mae pethau'n sticio. Yn enwedig hefyd yn y cynradd, dwi'n gwybod bod ni i gyd uwchradd a brifysgol, ond da ni angen cofio am blant cynradd hefyd, yn does?
Achos bryd hynny mae pethau yn sydd o mewn a maen nhw'n dechrau dod yn bobl ifanc erbyn oedden nhw gyrraedd ysgol uwchradd a mynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen fel la. Mae'n nid yn unig y iaith Gymraeg, ond yn hunaniaeth ni ydy hanes Cymru. Mae'n rhan o'r, dwi'n mynd i swnio fatha gwenallt a Saunders Lewis, ond mae'n rhan o'r pridd, dydy. Hanes Cymru yn y pridd, yn y mynyddoedd, yn y llynnoedd, a dydy pobl ddim yn ei gwybod nhw. Sori, dwi wedi bod yn mynd ymlaen, sorry, fi'n eisiau chwanegu, dwi'n gwybod hanes lleol yn Brein, felly, ond wbath mor genedlaethol hefyd, mae hanes Cymru fel hanes cenedlaethol yn cael ei ddysgu, ond hanes lleol hefyd, a bod y ddau yn dod at ei gilydd mewn addysg, felly dwi'n gwybod fe pobl yn gwylio hwn ac yn meddwl, neu yn darllen yr erthyglau, yn mynd, wel, os dyn nhw'n dysgu hanes lleol, mae hynny'n gychwyn, dydy. Wel, yndi, ond ond yn yr oes, yn y byd sydd ohoni ar hyn o bryd, dylia bod hanes Cymru i gyd, neu enwedig y pwyntiau allweddol, neu o leia y pwyntiau sy'n mynd i gwneud i blant dim ond falch o fod yn Gymru Cymraeg hefyd. Diolch ots o ba fath o deuluoedd maen nhw'n dod, fel ddudais i'n gynnar. Diolch ots faint o Gymraeg da chi'n wybod. Os da chi'n gwybod hanes Cymru, da chi'n mynd i... Ella sa rhywun yn gallu helpu fi fo hyn, ond o ran, pan da ni'n dysgu hanes, da ni'n llawer mwy cydwybodol o bobl o'r gwledydd yna, dydan. Dwi'n meddwl bod hwnna, mae hynny'n deg i ddeud, dydy. Felly da ni angen bod yn cydwybodol o'n ni'n hunan, ac i bobl ddeddfydol Begw, mae yna bobl yn symud i Gymru, illa dysgu chydig o'r iaith sy'n wych i gychwyn efo. Sa'n wych sa pob un yn gwneud hynny, ond maen nhw'n mynd i ysgolion Cymraeg, ond dyn nhw'n mynd dysgu. Ond os dyn nhw'n mynd dysgu hanes Cymraeg, sgyn nhw'n cydwybyddiaeth ohono ni fel pobl wedyn. Ie. Mae'r Eisteddfod yn rhan o'r hanes ni. Dos di Enel, sori, hynny'n mynd i derfyd os chdi, dos di. Mae o'n hefyd i fatha plant cynradd. Maen nhw'n lwcus achos maen nhw'n mynd i gael llawer mwy o fatha angerdd o ddysgu am rhywbeth sy'n mor agos iddyn nhw. Achos fatha maen nhw'n gallu cymryd tripiau i weld lle mae wedi digwydd, a mae'n mynd i deimlo fatha lot mwy surreal ydyn nhw wedyn yn dydy. A fatha mae'n mynd i fod lot mwy diddorol hefyd iddyn nhw. Ie. Na, pwynt digon teg. Dwi'n cofio eisi i Cilmeri i weld beth Llewellyn Llywola. Ac i rywun sy'n gan gymaint o ddiddordeb mewn hanes, hyd yn oed yn yr oedran yna, be o'n i, 11 oed, oedd bod yna, fel edrych di surreal, bod ni prin yn gallu, oedd gen i deimlad o fod yn mor falch o fod yn Gymraeg, a bod fi'n gwybod, yn enwedig ar ôl dysgu hanes Llewellyn, a be oedd o wedi gorfod cwffio i arbed, i drio arbed. Ac eto di pobl ddim yn gwybod bod yn tywysog ola ni, bod ni'n ystyried Owain Glyndŵr fel yn tywysog ola ni hefyd. Di gofio marw dros y iaith, gofio marw dros y wlad, a sa'n dim llawer o bobl sy'n ei gofio fo. Dwi'n mynd i adael hynna istaw chydig, achos mae mor siomedig, dydy. Dwi'n meddwl dyna di'r gair, mae mor siomedig i weld plant yn tyfu fyny ddim yn gwybod eu hanes nhw. Achos dwi'n nabod pobl sy'n rieni Cymraeg a dim clem. Mae'n siomedig, dydy, ac yn enwedig fel edrych i gynnas, da ni'n ddim yn gwybod hanes Cymru. Ydy o'n... Mae'n mor siomedig, dydy, fi drefn stopio dweud y gair yna, ond dwi'n meddwl bod o'n warthus ar ochr y Senedd yn bersonol. Mi ddylia hanes Cymru fod. Ac da ni'n gwybod bod nhw wedi gwrthod o ddeiseb yna. Ac eto maen nhw'n dweud dwi'n bod o'n orfodol. Diolch yn dda'n mathemateg, ond dydy hynny ddim yn gywir, da. So, Begw, be amdana chdi? So, bod ti eisiau chwanegu? Dwi wedi bod yn ramblo am yr hir a bod na'n byd di. Na, dwi'n tebyg gwbl siŵr, fatha, mae hyn yn holl o random. Ond dwi'n cofio, da chi'n cofio reddag sy'n nath weld Cwricwlwm Iwerydd cael ei beintio. A wedyn nath pawb ati i fatha beintio fatha stwff ei hunan sy'n gred, fatha clas. Ond wedyn, wwan, da ni'n ôl,
A wedyn mae pobl jyst yn rhyw all anghofio lle dylsyn ni cofio ein hanes a cario fo ymlaen. A hefyd dysgu mwy na ond tywerin, de, dach chi ddweud? Ie, yn sicr. Mae yna gymaint mwy, does. A dwi'n meddwl, mae tryweryn, diolch di bod yn andros o hir yn ôl i gymharu efo rhai hanes gennym ni, a ochrau arall o hanes gennym ni. A dwi'n cofio hwnna, oedd ystod Steddfod Llanrwst oedd o, de? Os dwi'n cofio iawn, dwi'n siŵr na Steddfod Llanrwst oedd o. Ac oedd pawb di mynd yn hollol flin, doedd. Ac o'n i'n, ar un ochr o'n i'n flin bod o di digwydd, achos o'n i'n meddwl, esgusodwch fi, be da chi'n trio neud i'n hanes ni, yn un peth, peidiwch a bod yn amharchus tuag ata ni fel cenedl. I gwylydd di hynny, a mi o'n i reit cocio fe beth efo lot o bobl meddwl amharchus di hynny. Ond ar ochr arall, o'n i'n falch, ond o'n i'n hapus o weld ymatab pobl. Achos oedd pobl ledled Cymru, dwi'n cofio cerdded o gwmpas Pen y Groes a Llanllyfni yn y ffrynanlla, ac o'na gerrig ym mhob man efo yn goch ac efo cofiwch dywerin mewn gwyn. Wel Nel, be amdano chdi ti o gwmpas yr ardal yna, dwt? Mae o'n, i ddweud bod yna gymaint o bobl o gwmpas, a weithiau dwi'n mynd ar top y dam am dro. A wedyn, dwi'n gallu gweld, mae yna gymaint o bobl yn dod yna, ond dyn nhw'n gwybod ddim byd amdano fo. A wedyn, mae'n bwysig bod bobl yn gwybod beth sydd digwydd a pa mor bwysig ydi o i'r ardal, achos bod o'n trychineb, gymaint o trychineb. A wedyn, fatha, mae hyd yn oed bobl yn byw lawr bala sydd ddim yn bell o gwbl. A dyn nhw'n gwybod beth sydd digwydd yn mor agos, a faint sydd wedi cael ei aberth am ddŵr. Mae'n bwysig iawn bod ni dal yn gwybod ac yn dysgu amdano fo. Doedd Lerpwl ddim angen y dŵr yna nac oedd. Dyna di'r irony trist iawn am y sefyllfa. Mi oedd o'n drychineb yn anffodus. Mae'n siomedig, mae'n warthus, mae'n drist. Dwi fyny ag i lawr o ran pa mor flin dwi'n teimlo weithiau, achos mae mor siomedig a i gloi, dwi'n meddwl, da ni'n rhedeg allan o amser chydig bach. I gloi, dwi'n gwybod mae o yn Saesneg set in stone wan, bod o'n mynd i fod. Ond gan bod nhw wedi dweud faint sydd wedi cael ei ddysgu, neu faint sy'n mynd i cael ei ddysgu yn ddibynnol ar yr athrawon, neu ar yr ysgolion wan. Rhwng wan a pan fydd y cwricwlwm na yn bod, be ydych chi'n meddwl sydd angen cael ei wneud? Achos yn un peth dwi'n meddwl fydd adnoddau addysgol i athrawon ar gael, bydden nhw bendant angen rhyw fath o teachers training, dwi'n cofio beth yna'n Gymraeg, ofnadwy yn y fe, dwi'n gwybod. A mi fydden nhw angen cymorth yn sicr i wybod illa be yn union sy'n addas ar gyfer baw oedranna, neu beth. Be ydych chi'n meddwl sy'n angen cael ei wneud? Nel, dos di gynta. Be ti'n meddwl sy'n angen cael ei wneud o wan? Dylse bod yna bobl, mae'n siŵr bod yna bobl yn mynd i godi llais nhw amdano fo, a wedyn, ella, dwi ddim yn gwybod, ella wneud y bobl sgwennu llyfrau neu ar newyddion neu beth i ddysgu mwy am hanes Cymru, so da ni ddim yn mynd yn gwbl blanc a bod pawb yn mynd yn ddistaw, dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. Ond efo athrawon, dwi'n meddwl bod pob peth yn dwylo nhw wan, achos os dyn nhw'n cael dewis neu beidio, a wedyn, mae'n siŵr fydd yna lot o blant ddim yn cael dysgu am hanes Cymru, yn gobeithio yn ychydig bach dal. Dyna di'r biti wan, de. Sam cysondeb ar hyd Cymru wan ag oes, o ran pwy sy'n wedi cael dysgu be, faint fydd pawb yn dysgu. Be amdana chdi, Mirain? Be ti'n meddwl sy'n angen cael ei wneud wan? Dwi'n teimlo fel bod angen hysbysebu faint o hanes sydd gan Gymru. A falle mwyn o sŵn o bach yn odd, ond dwi'n teimlo mae gymaint jyst yn gwbl anwybodus o faint o hanes sydd gan y wlad. A wedyn, achos mae yna gymaint o lyfrau, fi edrych trwy'r llyfrau jyst ar y fel llyfrgell genedlaethol, neu'r llyfrgelloedd aber, fel ar yr holl llyfrau, mae yna llwyth o lyfrau mas yna. So rydyn jyst fel hysbysebu beth yw'r hanes, o'r falle fydd yn pigo cydwybod pobl falle a yn enyn pobl i ymddiddori yn meysydd gwahanol, yn rhannau gwahanol o hanes Cymru fyd.
Ond wedyn, o ran fel bod dysgu hanes Cymru ddim yn orfodol ar y cwricwlwm, fi'n poeni fydd na anghysondeb mewn gwybodaeth pobl ifanc. So, mae hwnna'n sicr yn rhywbeth rili gwael bod y cwricwlwm ddim yn cynnwys... Fi di ngofio siwt mae gweud geiriau. Ond ie, chi beth fi'n meddwl. Ie. Be amdana chdi, Begw? Dwi'n meddwl Anna'n ysbysebu hanes Cymru mewn ffordd sydd wedi exciting i blant a mae pobl yn licio fo. Mae Jacob Elwyd yn ei can am annibyniaeth. A fatha, oedd hwnna'n gan rili da. Felly dwi'n meddwl mae cerddoriaeth yn gallu hysbysebu hanes fwy, dwi'n meddwl. Cyfuno bob dim, de. Os ydyn ni'n Ie, yn hollol. cyfuno teledu, cerddoriaeth, llyfrau, a ysgolion, ac addysg, dod â bob dim at ei gilydd. Achos yn nid yn unig ydyn ni angen, fel dwi dweud, mae hanes Cymru yn hanes iaith, ond hefyd yn hanes yn celfyddu ni fyd, yn hanes yn traddodiadau ni hefyd, fel yr eisteddfod. Os ydyn ni'n gallu cyfuno hynny i gyd efo'i gilydd, yn enwedig ŵan, efo bod ni'n gwybod, efo fel ddeud o Mirain, anghysondeb. Dwi'n colli chydig o hwpaeth chydig bach, ond os ysa bob dim yn gallu cyfuno at ei gilydd, bod athrawon illa yn defnyddio cerddoriaeth, neu ffilmiau, neu rhaglenni teledu trwy gyfrwng y Gymraeg, llyfrau. Bob dim yn dod at ei gilydd. Sa'n eitha chydig o utopia bach neis o ran hanes Cymru, dydy. Da ni'n lwcus o gael gymaint o bethau fel fatha cerddoriaeth a teledu, falle, achos da ni angen neud y mwyaf beth gen ni ar hyn o bryd, really, mwyaf o beth da ni'n gallu neud fatha bobl ifanc a fel cenedl, really. Wel, ffordd i gloi y sgwrs. Diolch i chi gyd am ymuno fo fi, a dwi'n gwybod bod fi wedi siarad lot, a da ni wedi siarad dipyn. A dwi'n gobeithio i bwy bynnag sy'n gwylio ar Lysh o'ch bod chi wedi cael bydd o hyn, a wedyn, diolch yn fawr i chi.